Góðan daginn, kæru áhorfendur og þátttakendur á þennan síðasta vetrarfund samstarfshópsins Náum áttum, sem samstarfshópur fræðslu og forvarnamál. Og fundarefni dagsins er ungt fólk á tímum COVID og félagsstarf og félagstengsl, og við erum með 3 erindi hér og með fulltrúa frá háskólasamfélaginu, fulltrúa nemenda og nemendafélögum, og eins erum við með erindi frá félagsmiðstöðvum hvernig þær hafa verið að vinna núna í þessu COVID ástandi. Fundinum streymt á YouTube og þar hægt að skrifa inn í kommentakerfi þá athugasemdir eða spurningar sem við munum þá reyna að koma áleiðis eftir erindi eða þá að taka þau saman í lokin. Og ég heiti Rafn Magnús Jónsson, verkefnisstjóri áfengis- og vímuvarna hjá embætti landlæknis og ætla að stýra þessum fundi. Og ég held að það sé ekki eftir neinu að bíða en bjóðum fyrsta fyrirlesarann til leiks. Það er Guðrún Ragnarsdóttir. Hún er lektor menntavísindasviði Háskóla Íslands og hún ætlar að fjalla framhaldsskólann á tímum COVID, áskoranir og tækifæri. Segi bara gjörðu svo vel, Guðrún. Takk hérlega. Þetta komið ekki. En komið sæl, ég heiti Guðrún Ragnarsdóttir eins og komið fram og ég er lektor á menntavísindasviði Háskóla Íslands og einnig framhaldsskólakennari, þannig að ég er að tala hérna efni sem er mitt hjartans mál og ég ætlaði þessu erindi að fjalla starfið í framhaldsskólanum í fyrstu bylgju, fyrst og fremst í fyrstu bylgju COVID-19 og byggja á spurningalistagögnum sem Menntavísindastofnun sendi út í maí síðastliðnum á allt starfsfólk framhaldsskólanna. En hérna, ég ætla líka að fjalla önnur gögn sem við höfum verið að safna samhliða, þannig að ég ætla að reyna svolítið að flétta þessu saman. En það stendur líka til að senda út þennan spurningalista aftur núna á svipuðum tíma og að senda út í sumar, þar að segja í lok annar, og kanna stöðuna þá. Markmið þessa erindis er að fjalla hérna reynslu kennara og hérna nemenda og foreldra af fjarnámi á tímum COVID-19. Við söfnuðum svona viðtalsgögnum og skriflegum svörum þegar 3 vikur voru liðnar af samkomubanni á vorin við kennara, nemendur og foreldra. En svo fór spurningalistin af stað, þar sem allt starfsfólk framhaldsskólanna svaraði, en ég er að nota kennarahlutann hér. Svo erum við núna að safna viðtölum við stjórnendur, kennara, náms- og starfsráðgjafa, en ég nota það hluta í gögnunum það sem komið er og bæti svona smátt og smátt við það sem ég er að segja. Og hérna, en við ætlum líka að safna úr þessum 3 sömu skólum sambærilegum gögnum með foreldra og nemenda og hérna skoða þetta svolítið saman af því að þetta kemur fram með ólíkum hætti eftir ólíkum hópum. Með mér í þessu eru Súsanna Margrét Gestsdóttir aðjúnkt á menntavísindasviði, Elsa Eiríksdóttir og Amalía Björnsdóttir. Elsa er dósent og Amalía prófessor. Hérna, mér finnst líka mikilvægt í þessu sambandi að tala kennarana sjálfa, af því þeir eru í gríðarlega flóknu umhverfi nákvæmlega eins og nemendur og foreldrar. Og bara svona stutt, en kennarar hafa fundið fyrir miklu vinnuálagi á þessum tíma og streitu. Þeir hafa verið að vinna heima og hérna þar sem oft eru líka aðstæður sem að nemendur eru líka í, þar eru fjölskyldanir heima að vinna. Og hérna, en samt töldu flestir sig hafa næði til að vinna vinnun sína heima en í þessu flókna umhverfi. Og eins og ég sagði, það hefur streita meðal framhaldsskólakennara aukist og starfsskyldur þeir upplifa óskýrar en áður og vinnuálagið dreifist ójafnt, nákvæmlega eins og
væntanlega hjá nemendum. Svo má benda á UNESCO hefur áhyggjur á einangrun kennara í þessu samhengi. Þessi hérna segir úr viðtalsgögnunum að ég vakna alla morgna með hausinn fullan af hugsunum og áhyggjum, nokkuð sem aldrei hefur gerst áður. Hvernig á ég að búa til þetta verkefni? Hvernig get ég útskýrt þetta verkefni á einfaldan hátt fyrir nemendum? Hvernig get ég reynt að missa ekki nemendur úr hópnum? Þessi hefur greinilega miklar áhyggjur af brottfalli. Kennsla og námsmat varð einsleitara en fyrir samkomubann og stuðningur ekki nægur og aftur ég með spurningalistagögnin frá því í vor. 51% framhaldsskólakennara fann samkomubannið hafa haft mikil áhrif á kennsluhætti. 52% þeirra beygði kennsluna meira en áður á einstaklingsframlagi, þannig að nemendur voru að vinna meira á einir en áður. Og 38% gekk verr en áður að beita fjölbreyttum kennsluháttum. 64% gekk verr en áður að leggja áherslu á samvinnu nemenda og 44% sagði virkni nemenda minna en fyrir samkomubann. Og þetta raun áhyggjuefni þar sem rannsóknir á íslenskum framhaldsskólum hafa sýnt aukna áherslu á fjölbreytni í kennslu og námsmatsaðferðum. Nemendahópur framhaldsskólans einnig fjölbreyttari og mikilvægt því að koma til móts við hann, meðal annars með ólíkum kennslu og námsmatsaðferðum. Og það væri slæmt ef það verður bakslag á þessari þróun sem orðið hefur og ég hef virkilega sjálf persónulega áhyggjur af þessari samvinnu og mér finnst það gríðarlega mikilvægt. Við þetta má bæta að rannsóknir á erlendum vettvangi hafa einmitt sýnt að kennarum þykir almennt erfitt að yfirfæra aðferðir sem þeir nota í staðkennslu yfir í fjarkennslu. Í þessu ljósi mikilvægt að þróa áfram aðferðir í fjarnámi og stuðla og ég vona að það hafi svolítið gert að þessari félagslegri virkni og samstarfi nemenda á milli sem væntanlega eins og kennararnir sem ég benti á áðan eru svolítið einmana bak við skjáina því ég veit að kennarar kvarta mikið undan því að hafa ekki þessa virkni sem þeir hafa og þetta samtalið, það svolítið svona þögn á bak við skjáin. Þeir eru ekki að fá viðbragð frá nemendum eins og þeir hefðu viljað og hefðu líklega snáð í kennslustundum. Og kennurum gekk líka verr en áður að ljúka námsmati jafnóðum og 42% sagðist hafa færri tækifæri til að nota fjölbreytt námsmat. Þannig að þetta líka áhyggjuefni þar sem að það hefur orðið gróska í námsmatsaðferðum og aukin áhersla á leiðsagnarnám þar sem að stanslaus endurgjöf mikilvæg til nemendan og þeir fá endurgjöf næstu skref þannig að þá erfitt þegar bilið mikið á milli þess sem skila verkefni og þeir fá endurgjöf til að skilja hvað þeir geta bætt og hvert þeir geta farið. Og svo í þessu samhengi höfum við líka áhyggjur af því að framhaldsskólakennarar töldu sig hafa lítinn kennslufræðilegan stuðning í þessari krísu, einmitt til þess að þróa sig áfram í samvinnunámsaðferðum og fleira. En margir og nánast allir eins og þið sjáið hér hafa tileinkað sér einhverjar nýjungar sem mjög jákvætt. Hér einn kennari sem sagðist hafa pröfað mikið, alls konar að prófa nemendum munnlega í Teams, nota OneNote og skrifbretti og hafa lagt sig svolítið fram við að vera með einstaklingsmiðaða námsmat til að koma til móts við þessar ólíku þarfir nemenda. Þannig að það hefur verið mjög mikið vinna sem við farið hjá kennurum í að gera þetta og mismunandi auðvitað á milli einstaklinga en það svo langar okkur svo í framhaldi að fara að skoða þetta hvað hefur framhaldsskólinn svo lært og hvað breytist í starfsháttum, hvað taka með sér í þessu ferli inn í námið, kennsluna þegar það verður í staðnámi. Þannig að það verður spennandi að fylgja því eftir svona 2 ár. En varðandi nemendur, og ég ætla aðeins að fjalla það upplifun framhaldsskólakennara á stöðu nemenda. Kennarar merktu að nemendur voru undir meira álagi en fyrir samkomubann.
En á sama tíma gekk þeim verr en áður að ræða málefnis líðandi stundar og ég hef smá áhyggjur af því að ég held að það sé mikilvægt að ræða við nemendur einmitt það umhverfi sem í gangi núna þó svo ég hafi séð til dæmis hjá synum mínum mörg skemmtileg verkefni sem hafa sprottið upp til dæmis hjá raungrunarkennurum varðandi COVID. Í ljósi þessa tel ég mikilvægt að staldra við og hlúa að félagslega þættinum, ræða við nemendur stöðuna og þau álitamál sem tengjast þessum faraldri, ásamt þeim flóknu tilfinningum sem nemendur eru að fást við. Helmingur kennara taldi mætingu nemenda vera verri en fyrir samkombann og tæplega helmingi kennara sagði virkni þeirra hafa minnkað. Þessi nemandi segir, ég vaknaði í morgun, hendur mínar voru eins þungar og blý. Ég gat ekki glósað, ég gat ekki lyft blýanti til að teikna. Ég lagðist upp í rúm, setti á mig augnagrímu og svaf í 2 klukkutíma. Hér kennari, ég var með marga nemendur sem voru virkir á meðan skólastarf var með eðlilegum hætti en minnkuðu svo ástundum. Þegar þetta samkombann var sett á. Þetta var það bil helmingur nemenda minna sem greinilega þarf á því að halda að mæta í skóla. En þetta gekk greinilega betur hjá sumum að vakna á morgnana og koma sér á stað heldur en öðrum. Nemendur í sérstaklega viðkvæmri stöðu vegna kvíðaraskana áttu til að loka sig af og láta ekki að ná í sig og hafa samband. Þess kennari lögðu greinilega og það var margir sem töluðu það að þetta eru úr opnu spurningunum og spurningalistanum. Að höfðu áhyggjur af kvíða og streitu nemenda. Kennara breyttu miklu, 1/4 kennara breytti kennsluáætlun og 62% kennara gerðu einhverjar breytingar á kennsluáætluninni. 53% kennara lagaði sig að breyttum þörfum nemenda, þetta í vor. 36% gerðu minni kröfur til nemenda en áður, en 5% gerðu meiri kröfur. Rúmlega þriðjungur sagði námsálag á sína nemendur hafa aukist og helmingur kennara jók heimanám. Og 76% gerðu breytingar á námsmati, 59% breyttu vægi prófa, 34% breyttu fjölda prófa, 38% breyttu tímalengd prófa, 79% vægi verkefna og 67% fjölda verkefna. Og af þeim sem voru að vinna breyttu prófunum þá voru 22% þeirra sem jók vægi prófa og 21% sem jók fjölda prófa. Og 28% styttu próftímann svo voru eftir á móti 53% sem fjölgaði verkefnum og það verður spennandi aðeins að vinna betur úr þessum tölum. En hér stelpa sem bendir á að henni finnist prófin miklu erfiðar en áður. Oft allt of löng miðað við þann tíma sem þau fengu til að leysa prófin. Líffræðikennarinn eiginlega að láta okkur gera meira en við höfum gert í skólanum og hún oft með verkefni sem hún ekki búin að útskýra fyrir okkur, segir þessi nemandi. En svo það sem ég hef miklar áhyggjur af, það eru þessi viðkvæmu nemendahópar. Les- og talnablindir nemendur og hvernig kennarar telja sig hafa komið móts við þessa hópa. Þeir voru ekki bara að breyta starfinu sinni, breyta kennslunni sinni, heldur var miklu flóknar að ná til nemenda og enn þann dag í dag. Þeir sem ég að tala við núna, þeir tala mikla fjarlægð, þeir sjá ekki þessa hópa sem þeir sáu áður og hafa miklar áhyggjur að þeir get ekki náð til þeirra með sama hætti. Og sumir, 30% segja meira en áður hafa komist til móts við les- og talnablinda nemendur, 9% minna en áður, 15% sambærilegur hlutfall og með les- og talnablinda nemendur segja sig að komið meira en áður til móts við nemendur með ADHD og
aftur á móti segist 23% kennara hafa komið meira til móts við nemendur í félagslega erfiðri stöðu og 11% í efnahagslega erfiðri stöðu. Það sem að mér finnst áhugavert að skoða svo í þessu samhengi, það út frá ólíkum skólagerðum að því að skólar velja úr nemendaumsóknum mismunandi nemendahópa og þá verður gaman í framhaldinu aðeins að velta því fyrir sér. Að því að mér finnst áhugavert að sjá hversu stórt hlutfall hér sem segir þetta á ekki við mig. En móðir sem bendir á að sérþarfa úrræði hafi ekki verið virt hjá hennar syni þar sem að prófatíminn var ekki lengdur og nemendur hafa ekki þessi úrræði sem þeir fá varðandi lengdan próftíma í sumum tilfellum. Þetta hefur eitthvað verið mismunandi og örugglega mismunandi eftir reynslu skólana líka fjölbreyttum nemendahópum. Og þetta með lit og annað upplestur hefur verið áskorun fyrir þessa nemendur. Þau hafa ekki fengið eins mikið upplestur eins og áður. Einhver benda á talgervla og annað sem hafa ekki eins verið til staðar. Hér faðir ADHD-drengs. Það hefur ekki gengið enn að fá hann til að koma sér upp almennlegri rútínu og það margir sem tala þetta með rútínuna. Þó að hann sé ræstur á morgnana og það sé passað upp á að hann sé að klæða sig og næra og hvert einasta verkefni sem skila sér á sinn stað, það afrakstur mikilla baráttu og tíma hjá okkur foreldrum. Og þessi foreldrar eru líka í vinnu og heima á þessum tíma og útskýra þessu flókna umhverfi. En mér finnst mikilvægt að velta upp í þessu samhengi hvað með þá einstaklinga sem hafa ekki þennan stuðning heima fyrir hjá foreldrum. Og mikilvægt að við veltum því fyrir okkur. Nemendur í félagslega erfiðri stöðu mættu sumir mjög illa í fjarkennslustundir. Þetta bitnaði mjög á námsárangri þeirra, segir þessi kennari í opnum spurningum í spurningalistanum og þessi segir maður tekur eftir félagslegum erfiðleikum í skólanum en ekki í gegnum tölvuna. Og þetta kemur líka fram í viðtalsrannsókninni. Það þessi fjarlægð og það erfitt að bera kennsla á þá nemendur sem tengjast ekki inn í bekk. Og nemendur mínir af erlendum uppruna nánast hurfu úr námi. Samskipti sem voru góði í stofunni urðu lítil sem engin í samkomubanninu. Þessi krakkar lokuðu sig af í náminu, þau svöruðu ekki í síma eða tölvupóstum, þau syndu lítið frumkvæði í eigin málum og voru mjög passív. Og þetta hópur sem ég hef líka gríðarlega áhyggjur af. Þessi nemendur af erlendum uppruna. Og maður meiri sé sögur sem segja það að þau hafa verið með gríðarlega skyldur heima að passa yngri systkini og annað. Og hérna segir einn kennari, það sitja ekki allir nemendur við sama borð þegar kemur að tækjabúnaði, kunnátt á tölvu og tækni og stuðningi heima fyrir. Það sem ég var að benda áðan, það hafa ekki allir stuðning heima fyrir. Aðeins að heimilunum. Ég kenni mörgum viðkvæmum hópum og fannst eins og staðan á heimili hafi skipt mun meira máli en áður. Það gekk erfiðlega að ná til nemenda sem bara hreinlega vildi ekki láta ná í sig. Og ef staðan á heimili var þannig að tengsl við foreldra og forráðamenn var erfiðar en ella. Þannig að þetta kemur aftur á sömu stöðum. Nemendur í mismunandi stöðu og það komast í staðnám, því fylgir ákveðin jöfnuður. Félagsleg mismunun kom upp á yfirborðið því nemendur höfðu ekki jafnan aðgang á tölvum heima og sumir þurftu að vinna verkefni á kvöldin þegar foreldrar voru búnir að nýta tölvurnar. Þannig að það voru ekki allir sem gátu virkilega stunda kennslunni í rauntíma. Það sem að tölvur og annar tækjabúnaður var ekkert endilega til staðar eða ekki aðgengi að þegar að rauntíma kennsla í fjarnámi átti sér stað. Nemendur sem höfðu lítinn stuðning heima frá bjuggu meðal annars á heimilum með mörg yngri systkini hjá einstæðum foreldrum og þar sem forsjáraðilar upplifðu mikið atvinnu og efnahagsóöryggi. Þeir áttu erfiðara með að sinna náminu sem skyldi, segir þessi kennari.
Kennarar hafa lagt mikið á sig að ná í nemendur og það kom fram áðan, ég ætla ekki að staldra endilega lengi við, en þeir lýsa því hvernig þeir hafa hringt bæði nemendur og foreldra og hvernig þeir hafa verið í miklu samstarfi til dæmis við náms- og starfsráðgjafa sem virðist hafa verið gríðarlega mikilvægur hópur á þessum tíma til að halda utan um þessa viðkvæmu nemendahópa. Og þeir voru að leggja allt á sig til þess að stuðla sveigjanleika og ná í nemendur með ýmsum móti. Mér fannst þetta líka áhugaverður punktur að nemendur svöruðu á nóttunni og kennarar voru að leita leiðsögn í dagsbirtu. Það kemur inn á þetta með rútínuna sem ég talaði áðan, þannig að margir virðast hafa snúið sólarhringnum við. Og ég ætla svona aðeins bara varðandi viðtalsgögnin sem ég að taka núna, ég ætla ekki að staldra lengi við, en það eru nokkrir áhugaverðir punktir sem að koma upp þar, sem ég langar að velta upp hérna með ykkur. Það nám í dreifðum byggðum. Skólarnir voru að reyna að skipuleggja það að ná nemendum í auknum mæli inn í skólana og voru að láta það koma í minni hópum inn í skólana. Nemendur höfðu samt ekki endilega sama stað í skólanum vegna ólíkra sóttvarnahólfa og þurftu þá að fara heim á millitíma og koma aftur inn í skólan, en sumir bjuggu bara langt frá skólanum og þess vegna var erfitt og komist ekki inn í næsta tíma á þeim tíma sem þau voru að keyra heim og þurftu jafnvel að koma inn í skólan aftur. Sumir voru ekki með bílpróf og þetta var gríðarlega flókin staða. Það sem kom varðandi aðgengi að tölvutengingum og svoleiðis, ég kann ekki alveg skila öllum þessum hugtökum sem komu upp, það höfðu ekki allir í dreifðum byggðum sama aðgang að tölvu, búnaði og nettengingu og öðru, þannig að það var líka áskorun. Kerfislægar hindranir, það virðist hafa verið lítill skilningur í samfélaginu á eðli áfangakerfisins og það var endalaust verið að breyta og bregðast við og reyna eitthvað, en það gekk allt tilbaka oft á tíðum. Þannig að skólastjórnendur voru mikið í því að skipuleggja skólastarf endalaust upp á nýtt og kennarar að reyna að bregðast við. Og það að áfangakerfi sé skipulegt þannig að nemendur hoppa á milli áfanga ekki sama hólfi og bekkjakerfið, þannig að nemendur ekki alltaf saman eftir nýjum hópum. Það gerir erfiðara fyrir áfangakerfið að keyra og fá nemendur inn í skólana heldur en bekkjakerfið og viðmælendur tala skilningsleysi varðandi þessa hluti. Týndu nemendurnir urðu í raun enn týndari og skólarnir, eins og ég sagði áðan, leggja mikla áherslu á að ná í nemendur og það mjög áhugavert að velta þessu fyrir sér og mikilvægt að við reynum að skoða þetta og bregðast við. Svo hef ég líka mikið velt fyrir mér og lagt til að ræða þetta við nemendur að nemendur hafa mismunandi félagslegt netverk. Þeir sumir hafa stóran vinahóp og geta leitað eftir aðstoð. Þeir þora ekki að spjalla í gegnum netið í rauntíma en eru með sitt eigið kerfi á bakvið sig. Sem þýðir að sumir nemendur hafa stærra kerfi heldur en aðrir nemendur og geta ekki leitað til í jafningastuðninga meðal þeirra sem í bekknum. Sumir eru bara einir í bekknum heima hjá sér og fylgjast með en geta ekki spurt félaga sinn. Þannig að við erum með mismunandi stórt félagslegt network í kringum okkur. Og þetta líka áhyggjuefni sem mér finnst við þurfa aðeins að ræða. Síðan virðast mæður hafa haft miklu stærra hlutverk í þessum faraldri heldur en feður. Þeir eru, og það mjög áhugavert að ræða við náms- og starfsráðgjafa sérstaklega þetta. Þær hafa miklu frekar samband við skólana varðandi stuðning og áhyggjur af börnunum sínum heldur en feður. Og þetta mikilvægt fyrir okkur sem samfélagi að skilja.
og vinna með. Og svo þetta áskorun með tvöfaldakerfi, það álag og ójafn aðgangur. Nemendur sumir skólar skipulagt þetta þannig að nemendur komu inn í skólan og voru að hluta til í kennslustundinni. Og á meðan að hinn hópurinn var heima, svo skiptust hóparnir. Þeir sem voru heima, þeir höfðu ekki jafn aðgang að stuðningi kennara, þeir kennara sem voru í þessu kerfi, þeir voru endalaust að bregðast við og vinnudagurinn var langur af því að þeir kom ekki öllu til skila. Þannig að það flókið að vera í tvöföldu kerfi og ákveðin ójafnaður sem á sér stað þar. Eitthvað sem fór stað fram þegar ég var í heima og hinn nemandinn í kennslustundinni, þá fékk þessi sem var í kennslustundinni meira en hinn og kennarar þurftu jafnvel að endurtaka eða sumir gerðu það ekki. Og aðeins bara þetta var flókið, það var mikið streita á meðal kennara, það var einsleitari kennsluhættir og námsmat. Streita á álag og nemendur hefur aukist og ýmsar spurningar hafa vaknað eins og ég benti á varðandi félagslegt réttlæti. En það ýmst tækifæri og fjölmargir tileinkuðu sér nýjungar og við þurfum að þróa meira í samvinnu, að fá nemendur meira í hópastarf og byggja upp netverk þeirra innan rafrænna kennslu, þar sem þeir eru að vinna saman í meira mæli, af því að við þurfum að næra þessi félagslegu samskipti og vinna gegn einangrun. Og nauðsynlegt að stuðla að fjölbreyttu námsmati líka í fjarkennslu og mjög mikilvægt að hlúa að þessum viðkvæmu hópum. Mér finnst líka bara ágætt að enda á þessum 2 kvótum hérna eða vísunum í kennara. Ég myndi að segja að ástandið hafi kannski flétt á undan því að fleiri nemendur voru í viðkvæmri stöðu heldur en ég gerði mig grein fyrir. Þannig að vonandi gera kennarar sér betur grein fyrir því að það er stærri hópur hjá þeim þegar þeir eru líka í staðnámi en þeir héldu áður sem eru í viðkvæmri stöðu. Og þetta í samanburði, veik staða margra nemenda var enn veikari í faraldrinum og þessar niðurstöður, af því að mér finnst líka mikilvægt að við veltum þessu fyrir okkur. Skólastarf var ekki búið undir fjarkennslu. Þetta fjarkennsla í neyðarástandi. Við erum með mjög gott fjarnám hérna á Íslandi sem skipulagt sem fjarnám, sem þróað og byggt upp fyrirfram. Þarna var kennurum bara hent út í aðstæður og fengu ekki tíma eða tækifæri til að skipuleggja sig. Og það er mikilvægt að þróa okkur áfram og þróa kennsluhætti á framhaldsskólastigi bæði í staðnámi og fjarnámi í þessu ljósi. Gríðarlega mikilvæg reynsla sem við höfum fengið í þessu ástandi og lært mikið og komum vonandi sterkari út í kjölfarið. Þá þakka ég kærlega fyrir mig. Takk Guðrún kærlega fyrir þetta áhugaverða erindi og það eru greinlega margar áskoranir og vonandi jafnvel eitthvað gott sem getur komið út úr þessu. Á meðan að strákarnir í Borgó kannski koma sér fyrir, þá langar mig bara aðeins að spyrja hvort það hefði verið sást einhvern mun á svörum nýnema og lengra komna. Ég ekki komið með viðtölin við nýnema og nemendur, en það verður spennandi. Við erum að safna hópum eftir einmitt, ertu nýr í skólanum eða ertu lengra komin og þetta, ég veit að kennarar hafa talað að skipulag skólastarf hafi verið mismunandi eftir því hvort nemendur voru nýnemar eða lengra komin. En við erum komið með viðtalslistan og við erum að fara að safna þessum gögnum sem verður gríðarlega spennandi að skoða. Við bíðum líka spennt. Takk. Takk kærlega fyrir enn og aftur og við kannski tökum aðeins lengra spjall á eftir þegar erindin eru búin. Ég ætla að minna þá á sem eru að horfa að það hægt að setja inn komment, athugasemdir eða spurningar inn á athugasemdagluggann á YouTube-brásinni. En eftir þetta erindi þá kannski rétt að heyra frá nemendafélagi Borgarholtsskóla, hvernig þeir hafa nemendafélagið og skólinn hefur kannski reynt að sinna sínu félagsstarfi og haldið utan um nemendur.
Það eru Sólon Björn Hannesson og Jón Arnar Halldórsson frá Borgarskóla. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Ég skal deila með skjánum mína. Ok, er það komið? Já, þetta er komið. Ok, herri, hann er ég heiti þannig Sólon Björn Hannesson og hann með mér hann er Jón Arnar. Og já, hann vil að tala hvernig þannig við hefum tæklað þessa tíma á COVID-19 á þessari já. Já, og smá okkur. Við í stjórn nemendafélagsins erum skipulagðir upp í formann, varaformann og hann Sólon, hann hérna formaður í nemendafélagsins og Alex Darri Birgisson varaformaður. Gunnar Stefán Bjarnason gjaldkeri, Kristófur Páll Sigurðsson markaðsstjóri, Pétur skólaráðsfulltrúi, Hermann ritari, Halldór og Sunna var nýnema fulltrúar og ég meðstjórnandi. Já, og já, þannig að þetta sko allt sem við þurftum að hann sko hætta við það svo hann nýnemaferðin í sko september, öll þannig böll líka, þannig að 2 til 3 böll svona cirka á enn og síðan hann leikandið líka sem alltaf á hverju ári sem bara alla hann litla þannig viðbyrja líka. Þannig alveg mikið sem við þurftum að bara ekki hafa á þessu raun sem var glatað. Já, og á þessum tímum alveg svakalega mikið álag á alla í skólanum og það hefur alltaf verið undir ábyrgð nemendafélagsins að ná til allra nemenda og skapa svona eitthvað félagslíf í skólanum. Og það alveg mjög erfitt á þessum tíma þar sem að við reynum, að við höfum alltaf bara sett bara plaggat út allan skólan eða tilkynnt það í matsalum þar sem allir voru. En það ekkert eitthvað sameiginlegt svæði þar sem allir eru, eins og sumir eru á Instagram, en sumir ekki og aðrir eru á Facebook en aðrir ekki. Og svo reynum við líka að senda út tölvupósta en það virkar líka ekki alltaf og við höfum alveg fengið eftir viðburð okkar að bara einhver hafi ekki séð eða frétt af viðburð okkar og það hefur alveg verið mjög leiðilegt að heyra því við viljum allir að taka þátt. Og við höfum líka skapað fyrir nýnema grúppu á Facebook til þess að kynnast hvoru öðru, til þess að gefa þeim tækifæri til þess að byggja upp félagslíf bara á netinu og það hafa komið upp grúpur fyrir aðra nemendur eins og það var nýlega komið upp grúpa fyrir nemendur á félagsvirkni og uppeldissviði sem alveg frábært og það var skapað reyndar af nemendum sjálfum á þeirri braut sem var bara mjög frábært af þeim. Og já. Já, heyrðu, hann nýnema hana peysunar. Við sko afhendum alltaf hana peysur, hann handa þeim bara á þannig hverju ári en þannig að það var ekki varla hann gert núna eftir ár út af því bara út af COVID alltaf þannig við fórum bara með peysuna bara heim til þeirra og við kerum peysuna bara út alla borgina og það tók alveg það tók alveg nokkra daga og allt það en það var alveg þess verði og það tók og við kerum til svona kringum 80 nýnema og það margir eftir líka og allt það en þetta mun taka tíma en svona þetta Já, og sem svona smærri viðburðir til þess að hafa þétt yfir önnina þá vorum við með ýmsa gjafaleiki og á heilsuvikunni sem stóð frá 5. til 9. október þá héldum við gjafaleik sem virkaði þannig að nemendur myndu senda á Instagram síðu á nemendafélaginu á Instagram og sendu mynd af þeim að stunda einhverja hreyfingu og í rauninni var þátttakan betri en við áttum von á og þegar þau sendu inn þessar myndir þá voru þau dott inn í pottinn og áttu síðan svo að vinna vinninga frá okkur
og það voru alls 3 vinningar sem Já. við afhendum. Og við vorum líka með Halloween kökukeppni sem stóð yfir Hrekkjavökuna í ár og nemendur gátu sent inn alls kyns skemmtilegar og hryllilega kökuhannanir sem að þeim datt í hug sem heppnaðist bara ágætlega. Já, það sko heppnaðist bara mjög vel held ég sko. Bílabíóið, þetta hann sko pottið hann besti viðburður okkar. Það var ógeðslega vel sko, þannig sko hann skipulagt og ógeðslega vel, þannig sko heppnað líka. Þannig myndin, þannig borð var hann sýnd. Það voru, já, það mætti svona kringum 60 til sko 70 þannig bílar, þannig það var alveg fullt af bílum. Planið var bara fullt bara af bílum, þetta eins og þið sjáu hér á myndunum. Það var mjög vel mætt sko, það voru svona 24 í hverjum bíl, þannig að mætti svona í kringum 120 til 200 nemendur, svona cirka. En það var bara mjög gott sko, bara á þessum COVID-tímum, það var það bara mjög gott sko. Við vorum með hana mat á staðnum, sem sagt bara hana pítsur og gos og það, já, og þannig sneið af pítsu og gos kostaði 300 kall og það var alveg vel heppnað líka og keyptu margir og það heppnaðist allt, þetta var bara fullkomið kvöld eiginlega sko. Já. Já, og nýlegasti viðburðurinn okkar var jólakúhút sem við heldum nú bara í síðustu viku og við vorum með alls konar glæsilega vinninga sem voru í boði og það mættu alls cirka 40 manns í keppnina sem hefði mátt að vera meira en við sættum okkur við það. Og vinningarnir voru 3, það voru Beats heyrnartól, Party skellurspili sem bara nýja spilið, Auta, Egils og Steinda held ég og Namibop. Og já, þetta var bara skemmtileg jólakeppni alls konar staðreyndir jólamyndir og jólasveina og bara, já. Skoðan á 30 spurningar, minnum mig. Já. 20 til 30 spurningar og, já. Hann nemenda, hann afslættir hana, já, við sko fengum hann 9 fyrirtæki til þess að hann veit okkur hann afslættum. Og já, það bara mjög gott líka, það bara á þessum tím líka. Já, það er meira að segja það held ég, fyrir saman framtíð. Já, og í framtíðinni erum við að fara að halda það er nýlega stofnað borgarhlaðvarp sem kallað Borgarinn og fyrsti þátturinn bara kom út núna í næstu viku sem bara mjög skemmtilega fréttir. Föstudaginn. Ja, föstudaginn, já. Og þetta eru sem sagt nýnemar held ég sem eru að skipuleggja þetta og þetta á bara að vera að tala félagslífi í Borgó og við vonum að þetta líka mun hjálpa að auglýsa viðburði okkar og koma framfæri öllu sem að gerast í skólanum. Og það hefur líka verið mjög mikið umtali að hafa svona tölvuleikja nefnd eða félag í Borgarholtsskóla af því að já, það er alveg mjög hentugt núna þessum tíma að vera með samveru á netinu og það verður hægt að hafa alls kyns keppnir og viðburði í tölvuleikjum sem er mjög mikið áhugamál ungs fólks nú til dags. Og á næsta ári verður Gettu betur þar sem Borgó kom í úrslit í fyrra og við erum mjög spennt að geta haldið upp á böll og viðburði á næsta ári því að það er eiginlega bara það skemmtilegasta sem gerist í Borgó. Og já. Einhverjar spurningar þetta? Það kannski of snemma að hann spyrja núna, en það ekki. Já, við tökum með endilega einu spurningum. Já, takk fyrir það strákar, það eru engar spurningar komnar ennþá, en mér langaði samt aðeins að spyrja, kannski, og svo tökum við betur samtala eftir. Já. Bara þakka ykkur fyrir áhugavert erindi og greinilega mikil hugmynd að vinna í gangi í skólanum og þarna sjáum við kannski mikilvægi samfélagsmiðlana og hvernig hægt að nota þá. Mér langaði að spyrja, var einhver sem sendi inn COVID-19 vírusköku í Halloween keppnina?
Nei, ég held ekki, sko. Nei, þetta var bara einhver ormásúpa sem var svona, já, nei, þetta var ekkert COVID-tengt. Það hafði enginn sent yfir þessu. Það hefði samt alveg passað, sko. Já, algjörlega, sko. Held að þetta sé, veit ekki hvort að þið eru búin að vera lengi í nemendafélaginu, en held að þetta hafi verið svona krefjist meiri vinnu fyrir nemendafélagið í svona kringumstæðum heldur en bara venjulega. Já, þetta er alveg já, pottet, sko. Já, þú veist, það allavega er ekkert svona, já, þetta er bara alltaf öðruvísi, sko. Þú getur ekki mætt í skólann, og svona getnið þar, þetta er svona mjög, bara mikið bara, á netinu, sko, og bara allt bara tengt bara að vera bara sítt. Þannig að þetta er bara alltaf öðruvísi, sko. Já, og þú veist, fundir hafa frestast og það er mjög sjaldan farið á fundin undanfarið og allar nefndina sem eru innan nefndafélaginu eru svolítið að svona einangrast og við erum að reyna að halda þau skrifa og öllu þessu. Já. Sem, þú veist, já, það er eiginlega bara það. Hafið þið eitthvað verið í samstarfi við nemendafélög í öðrum skólum bara viðburði, hvernig þeir eru að bregðast við eða? Já, þess við sko vorum í sambandi við sko allan ég í kvennum fólksleis og við sem bara svona spurði þeir bara út í þetta og allt það svona, já, svona aðeins sko, ekki það mikið. En það er líka á bílabíóinu, þá voru við endilega að hvetja nemendur til þess að bjóða einhverjum úr öðrum skólum til þess að koma. Sko. Það var ekki bara fyrir borghildinga. Nei. Hérna kom hann einn spurningin líka, hvernig settuð þið bílabíóið upp? Já, sko, við sko, hann leigðum sko svona þann vagn sem bara hjá hana Sonics og þú veist, þeir bara mættu og bara settu upp bara, þú veist, já, þannig það var bara ekkert mál, sko. Það var, þú veist, kostaði alveg mikið, sko, en þú veist, það var alveg þess þannig að verið því, sko. Þannig, já, þetta var ekkert mál, sko, þetta bara, þú veist, þeir gerðu þetta bara allt, þú veist, fyrir okkur, sko. Heimsendingaþjónusta eins og svo margt annað. Já, nákvæmlega. Það er komin fleiri spurningar. Hér er komment rosalega öflugt starfi gangi hjá ykkur. Vitið þið hvernig nýnemum hefur tekist að tengjast í samfélagslífinu eða inn í félagsstarfið? Sko, alveg ágætlega svona það með að við, sko, bara allt sem er að gerast, sko. Það er náttúrulega þessi nýnema grúpa á Facebook þar sem fólk er að spyrja spurningar og allt það. Þannig að, þú veist, bara mjög vel, sko, bara yfirleitt, sko. Mér datt líka í huga að það hafi kannski verið persónlegri tenging líka að keyra peysurnar heim til þeirra heldur en að láta það standa í röð og sækja þær, sko. Já, algjörlega, sko, algjörlega. Það er gott að það líka, sko. Og svo er hérna síðasta spurningin áður en við höldum áfram að því að sko lesa nemendur ekki tölvupóstin sinn og væri hægt að senda líka foreldra svo þau getur... Sko, það er gert líka, sko. Eftir þetta ekki, já, það er gert líka, sko. Þannig að foreldrar hafa líka fengið upplýsingar viðburði. Já. Eftir þetta ekki, sko, þannig yfir, sko, 18 ára, sko. Þá fá hann að foreldra líka póstinn, sko. Glæsilegt. Heyrðu, þá maður bara stoppa deila skjánum svo við getum held áfram bara. Takk fyrir okkur. Takk kærlega fyrir erindistökar. Og þá snúum við okkur kannski að næsta áhugaverða fyrirkomulagi og það eru félagsmiðstöðvarnar sem eru örugglega ekkert minni áskorun heldur en skólastarfið sjálft og þar eru við með fulltrúa frá 2 félagsmiðstöðum, Ólafur Þór Jónsson frá félagsmiðstöðinni Búskinn og Ívar Orri frá félagsmiðstöðinni Bústaðir. Það heyrim aðeins hvernig þeim hefur tekist að sinna sínum hópi. Gjörðu svo vel, strákar. Takk fyrir það. Takk fyrir þetta.
Er þetta komið upp? Já, Ívar. já, þetta er klárt. Já, bara velkomin í þetta stórskemmtilega erindi. Takk fyrir að fá að vera þarna. Ég heiti Ólafur Þór Jónsson og er forstöðumaður í félagsmiðstöðinni Buskanum. Og Ég heiti Ívar Orri og er forstöðumaður í félagsmiðstöðinni í Bústöðum. við ætlum svona að fara hratt og örugglega yfir það sem við höfum verið að gera í rafrænni félagsmiðstöð. Já, einblína svolítið líka á bara þær áskoranir sem við höfum þurft að takast á við og hvað þetta starf hefur í rauninni kennt okkur. Þau tækifæri sem við höfum svona tekið út úr því. Einmitt. Já, það hefur sérst verið þannig að starfsfélagsmiðstöðina hefur verið óheimilt í orðrétt í reglugerðum sóttvarnalæknis og heilbrigðisráðherra, en við höfum samt sem áður verið með starf og tókum mjög fljótlega upp á því að vera með rafræna félagsmiðstöð. Við förum kannski nánar út í það eftir hvað nákvæmlega felst undir það, en það var í raun og veru bara að vera með starf á netinu eða í einhverju samskipti við krakkana. Stór hluti var líka vettfangsstarf, þar sem við erum sýnilega í hverfinu. Og þetta hefur verið í, það er bara 2 mánuði í vor og svo núna frá í lok október. Já. Við erum undir frístundamiðstöðinni Kringlumýri og það er er þannig að við erum alltaf með mjög stóra skóla, þannig að þetta er allt saman mjög mismunandi eftir skólanum. Já, þannig að það eru í rauninni mismunandi áskoranir og flækjustig sem snúast á okkur. Þó að við vinnum svolítið mikið í sameiningu og mátum okkur svolítið mikið saman, þá eru aðstæðurnar mismunandi. Það sem er ágætt að hafa okkur Ívar hérna, því að Ívar er með risastóran skóla og ég er með ansi lítinn. Já. Hér erum við búin að taka saman bara svona smá hundavaðið þetta helsta og förum kannski betur yfir eftir. Þetta hefur verið, við hefum aðalega verið að nota Instagram. Já, aðalega bara þegar við fundum bara fyrir því að það var í rauninni besta leiðin til þess að ná til úlingana. Þau voru flest á Instagram og eru að nota þann samfélagsmiðl svona hvað mest, svona almennt. Og Instagram býður upp á alls konar hluti. Við getum hitt og verið með þeim live þar sem þau geta dottið inn í streamið með okkur og haft samskipti við okkur þar. Og svo er það í rauninni bara að setja í Instagram story. Svo höfum við verið að grípa í að spila leiki á Jackbox og Board Game Arena og þá höfum við verið að nota Discord svolítið með til þess að geta fengið spjallþáttinn. Og þá erum við bara búin að búa til okkar server þar og erum með mismunandi herbyggi þar eftir í hvað við erum að gera. Hvort sem við erum að spila Among Us eða við erum í D&D eða FIFA eða hvað sem við erum að gera. Já, svo hafa verið tímarit sem fer betur yfir á eftir. Podcast, þar sem við erum að gera efni bæði fyrir úlinga og með úlingum. Og svo hefur við verið með TikTok. Já, þar sem að það er örugglega vinsælasta svona afþreyingar samfélagsmiðillinn sem er í gangi í dag og við höfum þurft að setja okkur í þau spor. Þið munið fá dæmi. Heldur betur. En og síðan svona þegar fór að líða á núna þessa þriðju bylgju, þá fórum við að vinna svolítið með útivaktir, að vera við gátum tekið á móti hitt krakkana úti og höfum verið að finna leiðir í því hvernig við getum fært starfsemin okkar bara utandyra og við munum koma kannski aðeins betur en það eftir. Þessi listi er alls ekki tæmandi, þetta er bara En við tókum saman nokkur bara svona dæmi það sem við hefum verið að gera og félagsmiðstöðvar hér í Kringlumýri. Hér Þróttheimar og Bústaðir hafa verið að gera tímarit. Hér eru smá dæmi að birtast. Já, þessi tímarit hafa verið, þetta er bara bæði það sem við tökum, fáum úlinga til að senda okkur greinar eitthvað málefni sem þau vilja taka fram í tímaritinu. Eða þá bara það sem við í rauninni tökum saman eitthvað efni sem mun vekja áhuga hjá úlingunum, sína myndir og fá það sem þau eru að lýsa þarna til dæmis
til dæmis sjáðu grein Akureyrarferð sem var farin í félagsmiðstöðinni í Bústöðum og það þarna bara, þetta aðsend grein frá nemanda. Róling sem fór í ferðina þar sem hann var að lýsa í rauninni sinni reynslu af þessari ferð og segja frá henni. Einnig voru notað, það voru einhvers konar samkeppnir, teikni, ljósmynda og það fór allt í þessi blöð. Já. En Þróttheimar eru að gefa út, skilst mér, það sé stefnt á. Já, félagsmiðstöðin Þróttheimar á sem sagt afmæli núna, hún er að vera 40 ára. Já. Félagsmiðstöðin og þau eru að gera svo afmælistímarit og þetta er svona partur af því hjá þeim. Þannig að þau munu gefa því sitt út á prenti. Og þá fáum við myndband. Já. Það rúlar hjá mér. Þú segir rúlar? Já. Ok. Þá segir ég bara klappa. Gera og meðal annars að framleiða þetta sem við köllum laug og klapp í fyrirbylgjunni þar sem við vorum að gefa úlingum tækifæri á að búa til tónlistarmyndbönd, syngja inn á lög og já, tónlistarmyndbönd og hugmyndin var að fara með það lengra og bjóða þá í raun og veru öllum sem að vilja koma einhverjum hæfileikum áfram. Svo það til að sýna smá hérna hvað höfum við verið að gera á Instagram. Það var hérna dæmi sem kemur þar sem var svona kombókvöld þar sem við starfsmenn smökkuðu hérna alls konar kombó, matasamsendingu. Reynum að fá úlingana með að virkja þau í þessu með því að þau senda okkur eitthvað svona kombó. Þetta kom hérna frá úling sem var Oreo-keks og hérna barnamögg. Já, við höfum nefnilega verið að biðja sko kombó sem að þeim finnst góð sko. Við erum ekki að biðja að senda okkur eitthvað viðbjóð, bara eitthvað svona sem að er líklegt að sé til í ísskápnum og gæti verið komið skemmtilega óvart. Og Auðun, hann fékk þetta kombó Oreo-keks og barnaskvísu. Allt upp í þig. Hún fannst þetta ekki gott. Nei, vægast þetta ekki. En þetta bara svona dæmi hvað einn anga þessa starfs þar sem við höfum svolítið bæði verið afþreyingastarf og reynt að innvinkla úlingana með. Og svo næsta, viltu segja frá þessu? Já, þetta er þarna gerðum við í Bústöðum ákveðum að sendum á Instagram og báðum úlinga að senda okkur einhver hljóðbrot, bara hvað sem er, þarna verið að hrista lykla og svo bara verið að tromma á borð og bara hvað sem er og við tókum síðan allar þessar klippur saman og svo erum við starfsmann hjá okkur sem er mikill tónlistarmaður og hann setti þetta saman í rauninni og bjóð til lag úr þessu inn í upptökustúdíónu hjá okkur og þarna er svona verið að sýna svona svolítið frá þessu ferli sem við setjum síðan inn á Instagram í story. Lyklanir. Það var ekki lengur að þetta. Nei. En smá svo dæmi. kom út úr þessu í rauninni bara svona smá lagbútur þar sem hann er búinn að setja þetta saman. Annað hér, starfsmenn Tónabæjar gerði núna bara fyrir 2 vikum svona Amazing Race þar sem þau kepptu í kapphlaupi, ef svo má segja, þar sem fóru frá Tónabæ yfir til Þróttheima. Og einn starfsmaður fór á hjóli, einn á strætó, einn á leigubíl og einn fór hlaupandi. Já. Og mér skilst að úlingarnir hafi líka getað gefið einhver fyrirmæli, fyrsta lagi ákveðið hver gerði hvað að einhverju leyti og svo eins og til dæmis Ása sem er á hjólinu, hún þarf að hlusta á sama lagið allan tíma. Þannig að það var svona verið að bæta aðeins á þetta, en þau gerðu hérna saman, settu saman smá vídeo. 1, 5, 4, 3, 2, 1, go! Og byrja að pippi dekkin, hvað ruglar þetta? Ég persónulega held þessi rigning myndi ekki áhuga mig. Það er svolítið leiðilegt að standa hérna og bíða til leigubíl í rigningu. Ég held þessi að koma.
Gerum við breytt kominn. Ég síðast ég sjá Ásu Benna fram með mér á hjólhýsinu. Smá óþægilegt að spila með henn. Og mér síðast þarna verið Hildur. Það stefna allt í það að ég sé síðasta sæti. En hei. Ég fylgi samt umbrúljósunum þó ég sé í kapphlaupi, sko. Þau eru sko ekki komin. Nei. Þú komst sko 2 sekúndum eftir mér. Það er líka bara langt í Má ekki bjóða þér svona hlaup-eðlu þegar þú ert svona hlaup-eðla. Alltaf að hlaupa okkar. Það verður alltaf þennan að fylgja með. Gott grín. En Agnar vann þetta þess að hlaupandi. Já. En svo það náttúrulega það sem hefur verið... Þarna kemur TikTokið, sko. Nú veistla, ekki bara... Já, þarna erum við... How y'all doing? Þessir danshæfileikar eru ekki ókeypis. Nei, alls ekki. En hérna voru dæmi í raun og veru kannski hluti sem við höfum verið að nota svona sem afþreyingagildi fyrir unglinga og reynda innvinklaði með. Já. En, já, við sem sagt fundum svolítið fyrir því að þetta snerist svolítið mikið það að bara hvað viljum við gera fyrir krakkana til þess að þau geti haft svona gaman og að reyna að ná til þeirra á þeim svona vettvangi og einhver af þessum dæmum eru frá því að við vorum í samkomubanni í vor og þegar við duttum inn í þetta núna þá gátum við svona byggt á þeirri reynslu einhvern veginn að við vorum rosa mikið eitthvað að búa til svona efni og svona afþreyingarefni en okkur fannst vanta í rauninni svona samskiptin og nándin við unglingana og fannst við svona hafa kannski meira áhyggjur af því að þau kannski þyrftu meira á því að halda einhvern veginn núna verðandi að fara svona aftur í einhvern svona samkomubannspakka og það væri komið skammdegi og væri dimmt úti og kalt og vont veður og eitthvað svoleiðis. Þannig að við fórum að finna leiðir hvernig við gætum svona náð meira til þeirra á einhverju svona spjallefili og náð eitthvað svona á dýptina. Og hérna sjáum við dæmi auglýsingu sem var send út frá Buskanum og við allavega félagsmiðstöðvarnir hjá Kringlumýri búin flesta með sambarlegt. Það sem að við í rauninni bara, gáfum þeim bara svolítið færi á því að geta náð í okkur og heyrt í okkur hvenær sem og skuldbundum okkur svolítið í rauninni til þess að vera eiginlega bara alltaf í vinnunni. Vera alltaf tilbúin til að taka símann eða svara skilaboðum á Instagram eða hvernig sem það sko. Og það komu nú alveg eitthvað símtöl og eitthvað skilaboð á ókristilegum tímum sko. Já, það kom, við höfum fengið skilaboð bara eftir miðnætti og virkum dögum og helgar líka. En þetta kemur náttúrulega líka til bara eftir reynslu okkar að því að okkur fannst vera ákveðin spenna og vanlíðan í gangi og náttúrulega alls konar merki eins og að fjölgun barnaverndartilkynninga. Þetta kannski svolítið í raun og veru okkar möguleiki því að við höfum í raun og veru okkar helstu kostur myndi ég segja almennt þegar við erum með opið þessi nánd og félagsleg tengsl við krakkana og traust og þetta var svona okkar tilraun til þess að reyna að halda í það og það síðan bara auðvitað að meta síðar hversu vel það tókst en þetta var allavega einhver viðleitni því að þetta var klárlega sá hlutur sem við mistum hvað mest út. Já, þetta hefur alveg verið nýtt af unglingum sko. Þau hafa alveg heyrt í okkur sumir bara til þess að spjalla og bara heyra í okkur. Aðrir með einhver vandamál og eitthvað sem þau þurfa að létta af sér. Þannig að þetta var alveg þarft held ég sko. Já,
fullkomlega. Já, við höfum Já, einnig verið... Þetta vettvangsstarfi. Okkur var ákveðið að fara í svolítið gott vettvangsstarf á þessum tímum og vettvangsstarfi þá erum við sem sagt að göngum við hverfið í rauninni eftir að svona og eftir útivistartímann, sem sagt svona rétt fyrir 10 og göngum í smá tíma og erum bara svona að kanna hvernig staðan í hverfinu, sjá hvort það sé ykkur hópamyndun eiga sér stað eða hvort það sé eitthvað jafnvel ykkur úlingadrykkja eða hvernig sem það eða bara að kanna bara stöðuna yfir höfuð og það var sérst ákveðið að í þessum samkomubönnum þá förum við í rauninni eftir hverju einustu vakt hjá okkur, þannig að núna í haust erum við búin að fara 4 daga vikunar og það farið í öllum félagsmiðstöðunum, þannig að í rauninni 4 daga vikunar má gera ráð fyrir allavega 5 mismunandi teymum starfsmanna að ganga hverfið okkar að kanna stöðuna í hverfinu. Og á þessu vettvangsstarfi höfum við alveg fundið fyrir því að krakkarnir eru svolítið mikið að safnast saman úti og það alveg svona ólga og spenna í hópnum. Þau eru þreytt á þessu og þau eru bara komið nóg svolítið og þeim leiðist. En það svona allavega okkar upplifun ég veit ekki hvernig Óli kannski Já, algjörlega og þetta kemur þetta líka til út af bara spennu sem við fundum sérstaklega í vor. Að það mikil spenna í úlingahópnum og þrátt fyrir hólfin í skólum þá í raun og veru það ekkert sem að úlingar svona almennt halda þegar að koma út úr skólabyggingunni og það náttúrulega eini staðurinn til þess að geta safnast saman úti og það klárlega verið þarft að hafa gott eftirlit og svo náttúrulega bara stóri parturinn af þessu að vera sýnileg í nærumhverfinu þannig að foreldrar og aðrir svona finni fyrir því að við erum til staðar. Já. Herðu, svo kom nú það komu breytingar á þessum sóttvarnareglum þar sem við fengum í rauninni að við gætum þjónusta krakkana svo lengi sem að við höldum hólfaskiptingu skólans og virðum hana. Það til dæmis dæmi 1 viku hjá okkur í bústöðum þar sem við erum að reyna að taka á móti hópum og það gekk í rauninni ekki fyrir en við gátum fengið annað húsnæði að láni til þess að nýta og gátum þá skipt okkur upp í 2 sóttvarnahólf þar sem að úllingadeildinni í réttarhaldsskóla skipt upp í 18 hópa á þessu samkomubanni. Það eru 400 nemendur í skólanum og já, þetta svona pínu kaos en þarna erum við með 3 þeirra lengstu dagarnir þá náum við að taka á móti 6 hópum 2 í 1 í 3 slottum og þetta búið að vera svolítið púsluspil að koma þessu fyrir og svo finnum við líka svolítið fyrir því að þeim skipt alveg þvert á vinahópa í þessa hópa þannig að þannig að það eru 25 manna hópar sem eru kannski sem að geta komið en það ekki alveg raunin að það séu þá bara 25 manns að mæta. Þannig að þetta svona smá en okkur fannst þetta samt mikilvægt til þess að geta fengið krakkana eitthvað til okkar og fengið að ná þeim á svona að ná þeim eins og við tölum á þessa dýpt og á þetta spjall sem að erfiðara að mynda einhvern veginn í gegnum samfélagsmiðla. Þannig að þetta bara svona smá dæmi það púsluspil. Það þetta hefur, ég held allir tala það, þetta hefur verið erfitt að fá inn einn hóp í einu því það einmitt, vinahópar eru skipt á milli bekkja og við höfum til dæmis alveg lent í því að það eru kannski 3 sama vina nema 2 með að koma inn í félagsmiðstöðina og 1 þarf bara að bíða úti og þau eru oft svo mikið segla í þeim að þau bíða bara fyrir utan og jafnvel horft á mynd í gegnum glugga og þetta bara miður en svona þetta. Já, krakkarnir eru þyrstir í að mæta. Áskoranir? Já, herru, svona þær áskoranir sem við höfum tekist á við í þessu náttúrulega bara fyrst og fremst að missa tenginguna við úlingana, að vera ekki að fá þau til okkar og vera ekki að ná þessum samræðum og samtölum sem að við eigum við þau. Dýptin á netinu töluvert minni. Svo hefur það bara verið áskorun fyrir okkur sem starfsfólk einhvern veginn að þurfa í rauninni að endurskipuleggja og breyta starfinu okkar á 0-1
þar sem að þetta alveg breytist og að finna í rauninni leiðir til þess og læra á alls konar nýja hluti að veit ekki hversu miklum tíma maður búinn að eyða í að horfa á okkur YouTube-myndböndum um það hvernig Discord virkar og hvað hægt að gera og svona til að reyna að finna út í því. Þannig að þetta búið að vera svona smá frumkvöðlastarf hjá okkur og svo hefur svona fyrir okkur í stjórnendahópunum hefur reynst svona smá áskorun að halda starfsfólkinu líka svolítið svona á tánum og svona við efnið og í rauninni bara og passa bara upp á starfsandann svolítið. Þetta hefur verið mikil þyngsli í hópnum, mikið af fólkinu sem er að vinna hjá okkur í skóla líka, háskóla. Þetta búið að vera skrítin önn fyrir nemendur í háskólum og framhaldsskólum, þannig að þetta já, það er mikið álag og mikið stress eins og að tala áðan, þannig að þau koma til okkar og eru ansi stressuð fyrir skólanum, búin að sitja fyrir fram á tölvu allan daginn, koma síðan og eiga halda áfram að sitja fyrir fram á tölvu þegar þau koma hingað, þannig að það er búið að reynast erfitt. Já, og kannski annar punktur með starfsfólk sem það var náttúrulega ráðinn sem félagsmiðstöðvar starfsmenn, en allt í einu er komið COVID og þá það í raun og veru orðið samfélagsmiðlastjörnur eða frumkvöðlar, bakarar, dansarar, það í raun og veru að vinna allt aðra vinnu. Já, við erum að setja svolítið kröfu á starfsfólki, það er ekkert hægt að ætlast til þess að öllum líði vel að tala fyrir framann símann sinn, skilju að vera bara, já, að vera samfélagsmiðlastjarna. Maður allan búinn að öðlast nýja virðingu fyrir þessum blessuðu áhrifavöldum okkar, kjölfarið á þessu, sko. Þetta er meira en að segja það, sko. Algjörlega. Það hefur líka verið í raun og veru mikil áskorun fyrir okkur að það er svona alltaf óvissa yfir einhvern veginn og það hefur verið sérstaklega í þessari bylgju finnst okkur að því það er alltaf verið að tjalda til 1 eða 2 vikna í einu og meðan í vor var þetta þó að það hefur verið mikil óvissa þá var það samt svona það var pínu meira ótímabundið ástand og við sem í raun og veru vorum aldrei að horfa á einhver ákveðna dagsetningu sem hefur verið meira núna. Það er í raun og veru búið að vera svolítið mikil óvissa og við erum alltaf að endur hugsa starfið okkar. Það hefur verið mikil spenna í unglingahópnum og mikið atvik innan skóla sem við höfum verið innvinkluð í og verður eitthvað sem í raun og veru eftir skóla líka og við þurfum að díla við. Unglingarnir eru mjög þreyttir og eru týndir og þeir skilja misvel það að mega ekki hittast innan skóla og við höfum talað vettvangstarfið hjá okkur og okkur langaði að taka sérstaklega fram framhaldsskólaaldurinn, útskrifaði nemendur. Aldurinn 16 til 19 ára er klárlega sá hópur sem er hvað mest týndastur í þessu. Já, og sérstaklega kannski nýnemar í framhaldsskólum sem útskrifuðust frá okkur í fyrra. Og þau hafa viljað leita í félagsmiðstöðina sína. Ég held að tala fyrir hönd allavega á Kringlumýri að einhverjir útskrifaði nemendur hafa kíkt við í hurðarkarminn og vilja koma inn. Já, við erum miklu samskipt við okkur á samfélagsmiðlum líka. Þannig að þetta er klárlega hópur sem er að gleymast mjög illa. Já. Miðstíð hefur verið mikil áskorun því að þar eru við náttúrulega með hóp sem má ekki vera á samfélagsmiðlum samkvæmt reglum og við viljum alls ekki vera að hvetja þau þangað inn. Nei. Þannig að við hefum þurft að leita fullt að leiða til þess að innvinkla þau einhvern veginn. Já, það hefur verið helst kannski eitthvað að setja upp einhverjar svei heimasíður eða eitthvað svoleiðis þar sem við sendum, þar sem við uppfærum reglulega með einhverjum leikjum, með einhverjum þrautum, með einhverjum verkefnum, með einhverjum uppskriftum að bakstri eða einhverju svoleiðis. Svo hefur við verið með ratleiki umhverfið sem hefur verið svolítið settur á þetta. Og svo vitum við til þess að félagsmiðstöðvar í Tjörninni voru notuð Teams og Zoom og þá þurftu foreldrar að opna en það hefur ekki verið nýtt í Kringlumýri hingað til. En það er líka að því að miklu leyti að því að við höfum deilt húsnæði, allavega 3 félagsmiðstöðvar í Kringlumýri með frístundaheimilum. Það sem að frístundaheimili hafa þurft að vera í hólfaskipt líka og vantað meira rými og við höfum gefið það eftir
þess vegna hafa húsnæðin ekki verið laus fyrir en eftir klukkan 5. Þannig að við hefum ekki getað byrjað með miðstigsstarfið. En þetta hefur verið mjög mismunandi álag eftir þessum bylgjum og bara fyrir utan þá augljósu staðreynd að það er vetur núna en í vor þá og veðráttan allt önnur og bjartara úti í vor og svona að þá hefur þetta verið allt öðruvísi álag fyrir okkur starfsmenn og fyrir unglingana finnum við og þau eru orðin mjög langþreytt á þessu ástandi. Já, heldur betur. En þetta nú ekki allt hræðilegt. Það eru eitthvað tækifæri og það sem þarna eru fjölskylduviðburðir, það sem við höfum svona náð einhvern veginn að komast á að vera með, við höfum verið með viðburði fyrir alla fjölskylduna, einmitt á gegnum Teams og eitthvað svona. Og þá höfum við náð svolítið að skapa einhverjar samverustundir fjölskyldu og bara opna á samskipti okkar við foreldra og annað, þannig að þau eru kannski meira sýnileg og eru að taka meiri þátt í starfinu okkar. Við höfum verið með spurningakeppnir fyrir fjölskyldur í gegnum Teams, við höfum verið með bingo í gegnum Teams og rafrænt. Bara bæta við, í spurningakeppnunum hefur verið alveg 40-50 fjölskyldur skráðar. Já, bara mjög fín þáttaka. Að vera sýnilegir einhvern veginn í nærumhverfinu, þannig að við erum búin að vera svona að tróða okkur svolítið út í því og vera með þessa ratleiki sem við erum búin að setja upp, þá höfum við prentað út og plastað í rauninni svona vísbendingar eða spurningar og erum búin að setja á það logo frístundamiðstöðvarnar og svo bara skannar inn QR-kóða og þá dettur inn á spurningu sem þú svarar. Þannig að þetta er svona, og þetta er sýnilegt hverfið bara þegar fólk er að labba þannig að við erum svona að reyna að láta aðeins vita á okkur. Og síðan í rauninni margt af þessu rafræna starfi sem við erum búin að gera eru hlutir sem er mjög vel hægt að halda áfram og munu alveg passa samhliða almennu félagsmiðstöðvarstarfi. Af því að þetta hefur náttúrulega, það er fullt af krökkum sem að kannski sækja ekki félagsmiðstöðina reglulega en eru mjög virk í þessu rafræna starfi og eru greinilega mjög virk að fylgjast með því sem við erum að gera þar og tjá sig meira við okkur þar og þetta gæti verið eitthvað leið til að ná þeim meira inn í almenna starfið hjá okkur sem er frábært og þetta hefur náttúrulega talandi um að virkja samfélagsmiðla, við höfum alltaf nýtt ámáli mikið en þarna erum við búin að einhvern veginn gera okkur töluvert sýnilegri á fleiri en einum samfélagsmiðli og bara hefur viðrunni bara komið meira inn í rútinu í okkur að gera samfélagsmiðla efnið okkar meira aðlaðandi fyrir unglingana. Við hefum reynt öll að reyna að tjalda ekki til einna nætur heldur aðeins lengur og reyna að nýta þetta til þess að búa til hluti sem geta nýtt áfram og við höfum klárlega náð til breiðari hóps. Það eru einstaklingarna sem við þekktum ekki fyrir og voru kannski einangraðari en nú erum við að nota til dæmis Discord sem er mikið notað í svona tölvuleikjaspilun almennt og þar erum við að ná til einstaklingar sem voru kannski einangraði fyrir og við erum að vona að þetta séu einstaklingar sem mæti í félagsmiðstöðina þegar við loksins megum opna aftur á nýju ári, ég vona það. Og þetta er svo hefur við náttúrulega líka bætt við okkur mikilli kunnáttu í þessu rafræna starfi og á forritum og samfélagsmiðlum og alls konar. Ég meina, við heldum við höfum öll lent á mörgum veggjum þegar kemur að þessu, bæði í þessum forritum og líka bara á samfélagsmiðlum, þú veist hvað krakkarnir fíla og kannski bara gert einhver mistök í því. Þannig að við erum klárlega orðin hokin af reynslu og kunnáttu þegar kemur að því. Og svo er þetta með útirölt eða hverfisstarf sem hefur verið mikið og við hefum verið sýnileg í hverfinu og unglingarnir þekkja núna þetta, það er bara alltaf, við erum bara alltaf úti og ég geri fastlega ráð fyrir því að það verði einhver áhersla á því áfram sem eru klárlega tækifæri til þess að halda í og náttúrulega í sumar var til ný félagsmiðstöð sem heitir Flotinn sem sérhæfir sig í þessu og sem er færanleg félagsmiðstöð þvert yfir alla borgina.
Þannig að það klárlega líka einmitt eitthvað tækifæri sem hefur orðið til í þessu ástandi. Já. Yes. Við erum örugglega búin að gleyma alls konar. Já. Það nú bara partur af þessu. En bara endilega ef þið hafa ykkur spurningar, þá bara neglið á okkur. Nákvæmlega. Takk kærlega fyrir þetta, strákar. Það var komið inn nokkrar athugasemdir og hrós líka fyrir vel gott og faglegt starf og sérstaklega fyrir TikTok og visluna. Það þótti framúrskarandi. Áður en ég tek kannski fyrstu spurningu úr kommentakerfinu, þá langar mig að spyrja hvort þið hefðu orðið í ykkar vettvangsferðum, hvort þið hefðu orðið var við eitthvað foreldrar allt í leiðinni? Frábær spurning. Nú ég í skólanum mínum hérna ekki virt foreldraröld, þannig að hjá mér það ekki, en ég veit að það hefur verið mismunandi. Hvernig hefur þér Ívar? Já, ég hef ekki orðið var við það í þessu vettvangsstarfi okkur, en í rauninni í byrjun á þessari bylgju þá var búið að vera samtal milli mín og foreldrafélagana í skólunum hérna í hverfinu, sem eru 3 skólar, og við vorum að byrja að koma því á fót, svona hverfisveldi. Þannig að við fórum fyrsta opnunin okkar sem var rafræn, þá fór ég í rauninni í vettvangsstarf með öllum foreldrafélagunum. En það hefur síðan legið í rauninni á ís í þessu starfi, sko. Þannig að það hefur ekkert verið síðan. En við erum að fara að hittast í næstu viku, þar sem verið að fara að ræða áframhaldandi foreldraröld í hverfinu hérna, allavega í Fossvoginum, Bústöðum og Háaleiti. Frábært, ég held að það sé góð fyrirmynd fyrir aðra borgarhluta og önnur sveitarfélög. Ótrúlega hugmyndaauki kom hérna til hamingju, en haldið þið eða vitið hvort þið hafi náð til nemenda sem ekki mæta mikið öllu jöfnu í raunheimum og þetta form henti þeim betur. Já, það nefnilega, við tókum alveg eftir því. Það voru alveg dæmi það sem að allt í einu voru krakkar orðnir mjög virkir hjá okkur á samfélagsmiðlum sem að við könnuðumst minna við, og bæði inn á Instagram og voru dottir inn á Discord hjá okkur og sem að við í rauninni voru ekki svona fasta gestir hjá okkur, voru ekki svona usual suspects, sko. Þannig að það, já, þetta gaf okkur tækifæri því. En kannski til að draga okkur aðeins niður þá, og vera aðeins neikvæðari í þessu, þá höfum við líka misst út fasta gesti, sem náttúrulega mjög leiðilegt og sorglegt. En það bara því miður partur af því. Þannig að þetta í báðar áttir. Það klárlega áskoranir og tækifæri eins og allir held í séu búnir að benda á og ekki kannski fyrirséð langtíma áhrif, hvort sem það vera jákvæð eða neikvæð. Eitthvað kannski ef þið bara þurfum að fara að slúta þessu 10 mínútur eftir, ef þið hugsa kannski bara og reynum að fara eitt hring allir, eitthvað sem hefur komið fram sem hefur kannski gert sem betra og við getum nýtt okkur betur í hvort sem það félagsstarfið eða skólastarfið. Eitthvað þarna sem hefur tækifæri sem þið sjáuð að geti haldið áfram þegar þessu ástandi lýkur? Já, alveg bókað. Ég held að bæði þetta hvað við höfum í raun og veru nýtt þetta tækifæri í að kortleggja okkar hóp til þess að vita svona hvaða einstaklingar það eru sem við þurfum að halda sérstaklega utanum og teygt okkur kannski teygt okkur í því að ná til þeirra og halda í hópinn. Það kannski það sem ég held að við munum alltaf nýta okkur svona áfram, og þá að nýta samfélagsmiðlana til þess að, eins og við höfum gert, bara senda sérstaklega skilaboð á ákveðna hópa eða ákveðna einstaklinga sem við kannski höfum áhyggjur af. Þannig ég held að það sé eitthvað sem klárlega eitthvað sem við nýtum okkur áfram og orðið bara viðbót við okkar starf. Algjörlega, og að sama skapi að vera samhliða í rauninni þegar við verðum með almennur opnanir, þá bara samhliða því munum við reyna að keyra út öflugu svona rafrænu afþreyingastarfi líka fyrir þá sem að fylgjast vel með því og reyna að ná til þeirra í gegnum það. Ok, takk fyrir það. Þið strákar í Borgó. Eitthvað gott sem að við höfum lært á þessu? Þú getur nýtt okkur til það? Alveg fullt, sko, en svona
aðalega sko samfélagsmiðlana bara. Það verður bara meira bara virk þar, bara meira og já, það bara mjög gott sko. Ok. Guðrún. Já, klárlega nýtingu tækninnar inn í skólastarf og þróun kennslu og námsmatsaðferða klárlega, við erum að læra ýmislegt, en ekki síst líka gagnvart þessum nemendum sem komast ekki í skóla, sem eru langveikir. Við getum boðið betri aðgang að skólastofunni í staðnámi og nemendum með skólaforðun og þess áttar. Þannig að ég held að við komum til með að hugsa skólastarf allt öðruvísi í framtíðinni og ég held að þetta auki skilning á fjölbreyttum þörfum ólíkra hópa. Ok, glæsilegt. Mér langar bara aðeins að spyrja kannski félagsmiðstöðvarnar. Hafið þið verið að hringja í ákveðna einstaklinga eða hópa sem þið vitið að eru að fjarlægjast eða detta út? Hafið þið reynt að halda sérstaklega utan um svoleiðis? Já, við höfum ekki kannski hringt, en við höfum sendt skilaboð, til dæmis á Instagram, bara yfirleitt bara byrjað á einhverju svona léttu spjalli. Þannig að já, og við erum bara, allavega eins og í minni félagsmiðstöð, þá erum við bara með, í raun og veru stílabókaskrifstofan hjá okkur, þar sem við erum bara með nöfn sem við viljum helst reyna að ná til á einhvern hátt á hverri vakt. Þannig að þó hefum ekki nákvæmlega hringt á klálega. Sama hér, við höfum svona teygt okkur í ákveðna einstaklinga sem að við vitum og teljum að þurfi á starfinu að halda og muni ekki sækja það nema þau séu í rauninni sótt. Hefðu kannski að þið hjá eftir því að þið eruð með hólfaskiptar félagsmiðstöðvarnar og ekki endilega kannski sömu hólu eða stærðin eins og skólinir. Hefðu það samtal geta kannski verið betra? Það samtal þá... Mér fannst eins og ég hefði heyrt að þegar þið voru með hólfaskipta félagsmiðstöðvarna það væri ekkert endilega alltaf sömu hólu eða sömu krakkar eins og hefði verið kannski við skóladaginn. Já, jú, við fylgjum skólanum í því sko. Og það í rauninni flækjan eins og sem í rauninni misjöfn, þegar þeim í rauninni splittað í hólfin í skólanum þvert á vinahópa og vinalínur og eins og til dæmis í réttarhaldsskóla þá í 9. og 10. bekk þá svolítið erfitt að fylgja bara bekkjarsysteminu. Þetta svona hálfpartinn áfangakerfi í skólanum þar þegar þau eru komin í 9. og 10. bekk þá skiptast þau upp í svona þessum helstu greinum, ensku, íslensku, stærðfræði og þá eru þau bara þvert á hópa. Það þessum flóknir hópar. Já. Ég velti fyrir mér hvort það sé ekki líka tækifæri sem fylgja því að splitta upp vinahópum, hvort þið sjá ekki ný vinatengsl myndast og skilning á ólíkum hópum og svo framvegis. Jú, en það kannski bara skilar ekki til okkar, af því að þau mæti ekki þegar þau eru splitt, það eru náður gallinn. Já, en mögulega aldrei að vita nema þegar framleiðast undir að það verði komin einhver ný vinasambönd sem verða búin að myndast í rauninu út frá þessu, að vera með einhverjum nýjum aðilum í tímum í alla daga í þessa viku sem búið að vera, sko. Aldrei að vita. Já, skilegt. Nú bara þegar að líða lokan hjá okkur og ég ætla bara að þakka ykkur öllum kærlega fyrir frábær erindi og það voru 50 manns að fylgjast með okkur allan tímann. Ef að það einhver svona lokaorð sem þið viljið koma framfæri áður en við lokum. Nei, bara takk fyrir nokkuð tæmtur bara. Já, bara takk fyrir að bjóða okkur að vera með í þessu samtali, sko. Já. Takk fyrir okkur. Velkomin, það þarf að heyra raddir allra, það ekki bara við hinn, það þurfa allir að fá að koma sínum framfæri og ólík sjónarmið og til þess að geta haldið umræðinu upplýstri og haldið áfram. Svipaðar áskoranir líka sem hægt að rauðu þráður í þessum erindum sem áhugavert líka. Margt að læra en ýmsar áskoranir. Já, algjörlega. Treystum því að þetta samtal haldi áfram á milli skóla, frístundasviðs og mennta- og vísindasviðs að finna þennan rauða þráð og reyna að rekja hann svolítið. Og með þessum orðum þá ætla ég bara fyrir höndum að máttum að þakka ykkur kærlega fyrir erindin, þakka þeim sem að fylgdust með
og við höldum þessum fundaformi áfram eitthvað fram eftir eða byrjun næsta árs, þangað til við getum farið að hittast aftur. Bara óska ykkur gleðilegar hátíðar í jólakúlunum og sjáumst glöð og hressa næsta ári. Takk fyrir okkur. Takk hérlega. Takk.